E, ya Allah, akord mwa depi twa bann dibien, parski mo pov. Lapovrete, li kapav fer dimoun rant dan koufr. Lapovrete kapav vinn enn rezon pou enn dimoun komet shirk. Pa bizin ou al dimann rises kouma Karoun, kouma Haman, kouma Firaoun. Non, pa bizin dimann sa kantite la, me dimann ase ki ou depann lor Allah e Allah Taala tousel. Ena bann serviter Allah Taala ki'nn dir, "Ya Allah, mwa mo kontan ki enn zour to donn mwa, enn zour to pa donn mwa." Sa nivo la. Enn zour to donn mwa, mo remersie twa. Enn zour to pa donn mwa, mo dimann twa. Sa kalite la.